วัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ gaˬ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, vaiˇ jaˇ naˍ baꞈ te lawˬ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ-aw laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ-aw le naˍ. Ha lehˬ chehˇ k'o le mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ sheˍ teˇ peuˬ te laˇ le. Laꞈ nawˉ peuˬ-ehˉ nyiˇ taˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le, maˇ heˆ leh kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, nyiˇ g'aˇ nyiˇ like, shehˆ g'aˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga chehˇ taˇ laˇ heˆ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o le, loꞈ la leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Gaˬ la ve le, gaˬ la ve awˉ lawˉ le, 35 g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'a peu-eˬ 132 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le le, gaˬ la peuˬ k'o, hiˆ hiˆ naˇ naˇ gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le. Facebook fan page hpawˇ le, muiˬ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu-a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Muiˬ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu-a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le haꞈ yuˬ-a ve naˉ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ laˇ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon gaˬ la geh heꞈ le. Hk'e k'o, yawˇ iˉ kaˆ heˆ chehˇ ve hehˉ le teˇ hkui k'o gaˬ la tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ awˉ lawˉ taˍ k'ai chehˇ-a laˇ ve le. Taˍ k'ai chehˇ-a piˇ ve naˉ le ngaˬ g'awˇ lawˉ le. Awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn k'o naˍ liꞈ awˬ yanˇ chaw le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, a hk'e le baˬ maˇ hpehꞈ le, baˬ maˇ hpehꞈ le. Teˇ miˬ liꞈ liꞈ, teˇ miˬ liꞈ le le le, teˇ yanˇ le le le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le awˬ yanˇ lehˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaˬ kaˬ law k'o, liꞈ hkawˇ k'a toˇ chehˇ naˍ le, Christmas liꞈ hkawˇ k'a toˇ chehˇ naˍ le. A lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ nyi teˇ yaꞈ nyiˇ nyi shehˆ yaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ le, g'a piˍ pa k'ai chehˇ ve le. Teˇ yaꞈ te tuˬ k'oˆ-a ve teˇ yaꞈ g'a k'awꞈ pa k'ai ve mehˍ le. A naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 htaꞈ pa taw le dawˇ-a ve hk'e le, maˇ g'a te ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Maˇ heˆ k'o, hk'awꞈ caˇ tuˬ Christmas pawehˇ te tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve le. Laiˉ kaˬ law k'o chi teˇ hkui maˇ g'a te le. Hk'e k'o, teˇ hkui hk'aˬ hk'e kaꞈ le sa taˇ law na mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw a tcuhˉ g'a ga chehˇ-a laˇ heꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ mui-a leh naˍ uˉ te chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ le, teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon laˬ tuˬ yoˬ hehˉ le dawˇ law-a ve mehˍ le. Yawˇ a sheh htaˇ leh gaˬ la ve le, iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve hehˉ le yawˇ le. Yawˇ kanˉ te ve mvuhˇ hpeuꞈ leh le yaꞈ puiˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ feu piˇ-a le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ yoˬ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le le. Naˍ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ ve kaꞈ le naˍ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ-aw le. Ha lehˬ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ piˍ maˇ pa leh le, Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ hkui feu piˇ a haˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve k'oˆ ma le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ g'aꞈ ca puiˉ ve le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a ga chehˇ piˇ a mehˍ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon le. สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, Merry Christmas tehꞈ k'oˆ leh le laꞈ sheh caˉ laˇ ve naˉ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon gaˬ la awˬ lawn le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Teˇ hkui law piˇ a haˍ le yawˇ htaꞈ kaꞈ le. Yoˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ hkawˇ maˇ k'a maˍ laˇ-oˬ laˇ ceˇ, k'a maˍ laˇ ve neˬ le. K'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, saˍ caˬ hkaˉ bon a. Caˬ paˉ ceh laꞈ le nawˬ ve hpu maˇ mawˬ daꞈ le. Le, hk'e k'o, teˇ hkui law daꞈ haˍ le, maˇ g'a te, maˇ g'a chehˇ. Oˇ ve teˇ hpaw Awˬ bon uiˍ jaˇ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yaꞈ puiˉ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, ngaˬ gu a ve le, saˍ caˬ hkaˉ bon yawˇ maˇ g'a gu kaꞈ. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Yoˬ laˇ, Merry Christmas mehˍ, nawˬ awˬ pon yoˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ viˉ paˍ caꞈ uiˍ caꞈ kaˍ oˬ kaꞈ le, saˉ kaˍ oˬ law ma le, meuꞈ keu suhˍ ngaˇ suhˍ chi ngaˇ maˍ feu laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ jaˇ mehˍ, hpfuhˇ ehˍ naˆ ehˍ hk'e yoˬ ceˇ. Hpaˇ ehˍ naˆ ehˍ hk'e yoˬ k'o, hpaˇ ehˍ naˆ ehˍ, hpaˇ ehˍ naˆ ehˍ hk'e yoˬ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma i hk'aˇ caˬ hkui k'oˆ leh le. Hk'e k'oˆ leh, mvuhˇ kaˆ htaˇ caˇ ve, mvuhˇ kaˆ, awˬ le, mvuhˇ kaˆ jaˇ ve yoˬ laˇ ceˇ haˉ awˬ laˇ e le, teˇ g'aˇ le le na chehˇ ve ceˇ. Paˍ huˉ chaw kaꞈ nyi chehˇ ve mehˍ ceˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chaw haˉ hk'e yoˬ ceˇ. Haˉ, awˬ miˇ ma cawˬ ve mehˍ le. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ, yaˇ tuˉ k'o shehˆ g'aˇ le, awˬ miˇ ma tuˉ k'o teˇ g'aˇ le. Awˬ miˇ ma shehˆ g'aˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, pa haˉ cawˬ e yoˬ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'oˆ leh, haꞈ hiˉ uiˍ jaˇ nawˬ huiˉ maˇ teˇ ca ceˇ. Hk'e k'oˆ leh, hk'e k'oˆ leh, haꞈ hiˉ uiˍ jaˇ nawˬ huiˉ maˇ teˇ ca ceˇ. Hk'e k'oˆ le naˍ le, le kaꞈ g'aw maˇ g'a mehˍ le. A lo, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a hk'e caw caw chiˇ mvuh piˇ chaw paˍ hk'e yoˬ ceˇ, paˇ tcuhˇ buiˇ, paˇ tcuhˇ buiˇ hpehꞈ awˬ ve mehˍ le. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ, a viˉ teˇ ca oˬ ceˇ le. Awˬ nyi paˍ daꞈ yiˍ laˇ le, nawˉ hpaˇ awˬ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. 259 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, daꞈ jaˇ hpaˇ eˍ naˆ eˍ hk'e le k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Law chehˇ a ve mehˍ ceˇ le. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Teˇ g'aˇ le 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 ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Gaˬ la k'o le, กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nawˉ hpaˇ hk'a awˬ kaꞈ kaꞈ jaˇ ceˇ, caˬ lawˇ kaꞈ, caˬ lawˇ chaw kaꞈ, caˬ lawˇ kaꞈ nyi chehˇ a ve ceˇ, caˬ sehˉ hk'a awˬ chehˇ ve ceˇ le. Caˬ lawˇ meh ve caˬ sehˉ hk'a awˬ chehˇ ve ceˇ, yawˇ kaꞈ nyi chehˇ a ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'o teˇ hk'aˇ le caˬ sehˉ hk'a maˇ suhˍ le, caˬ sehˉ hk'a yawˇ caˬ lawˇ meh ve ceˇ, caˬ sehˉ hk'a awˬ chehˇ ve ceˇ le. Chi teˇ maˬ hawˍ daꞈ jaˇ ne le. Awˬ meh leh le hk'aˆ meh hawˍ daꞈ jaˇ naˉ le. Le gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, teˇ haˉ le le hk'e le, Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ tuˉ k'o g'a k'a heꞈ ve naˉ le. Le. Ha lehˬ, ha lehˬ ve December ha pa k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ chaw le, ดนตรี chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ leh k'a le saˍ caˬ hkaˇ bawˬ le maˇ le nawˬ teˇ hk'e a laˇ chi. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, k'aoˍ kaꞈ k'awꞈ k'a ve le. K'aoˍ kaꞈ k'a hpehꞈ ve le. Christmas liꞈ hkawˇ. Oˬ, teˇ maˬ hpaw law le. Co paˇ awˬ k'awꞈ ka law le. OK le hk'e k'o, co paˇ awˬ hpaw leh k'a le. Hkawˇ tawˆ chehˇ ve mehˍ, hkawˇ tawˆ chehˇ ve. Teˇ g'aˇ heˆ k'oˆ piˇ nawˬ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ awˬ, teˇ maˬ awˬ shu k'a ve naˆ mehˍ le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ yehˇ yehˇ g'aꞈ k'a le. Teˇ maˬ awˬ le, teˇ maˬ k'o awˬ k'a ve naˉ le. Laˇ, hk'e k'o chi k'a le, hk'e k'o chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ saˍ laˇ paˍ saˍ hpawˇ chehˇ a ve k'a ve liꞈ hkawˇ mehˍ le saˍ caˬ hkaˇ bawˬ a. Yeˍsuˆ paw la ve December ha pa ceˇ le, liꞈ hkawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma teˇ hk'a dehꞈ maˇ k'a g'a daꞈ heꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ geh na k'ai le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, ดนตรี chaw paˇ hpaw leh k'a le. Awˬ hkawˇ maˇ hpaw leh law le. A heˆ ni a caˉ daꞈ ni le. Yeˍsuˆ paw la ve December ha pa, ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ jaˇ. Yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ cawˬ maˇ cawˬ, tuꞈ hkanˍ jaˇ teˇ yoˬ. Teˇ ceuˬ maˇ hpfuhˇ leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ po lawˬ la ve, ngaˬ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve. A yoˬ. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve cawˬ ve. Oˇ December pa, dawˇ nawˇ jaˇ teˇ yoˬ. Awˬ shaˍ hawˍ ve suhˍ ve ehˉ, nawˬ awˬ hk'aw lo paw la ve, nawˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ loˬ, Hk'e paw kuiˬ lo kuiˬ gu veuˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ gu taˍ loˬ, yawˇ po chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ yaˇ. Chaw ceuˬ maˇ feu leh miˬguiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ po paw la ve, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htawˇ, ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ December ha pa, ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ shaˍ hawˍ ve suhˍ ve ehˉ, nawˬ awˬ hk'aw lo paw la ve. Yeˍsuˆ paw la ve December ha pa, ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ jaˇ. Yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, teˇ k'ai htawˇ maˇ cawˬ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ, tuꞈ hkanˍ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, yawˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon le paw la ve ceˇ mehˍ le. Oˇ December ha pa, ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ teˇ yoˬ. Awˬ shaˍ hawˍ ve suhˍ ve ehˉ, nawˬ awˬ hk'aw lo paw la ve. Oˇ December ha pa, ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ teˇ yoˬ. Awˬ shaˍ hawˍ ve suhˍ ve ehˉ, nawˬ awˬ hk'aw lo paw la ve. yaˇ le. Merry Christmas. Merry Christmas le. Teˇ maˬ k'awꞈ k'a haˍ le, chi teˇ maˬ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh le. Teˇ maˬ cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui lo heꞈ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nyiˇ pfuhˍ k'a mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ yaˇ leh poˬ k'ai peuˬ, mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la, mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ meuꞈ laˇ, kawˆ daꞈ jaˇ leh nyi ma ha. Christmas awˬ yanˇ gaˬ la k'o, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ. Christmas awˬ yanˇ oˬ ngaˬ hui geh ha laˇ-oˬ. Christmas ha lehˬ jaˇ, awˬ chawˇ hui oˬ laˇ shehˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi hkawˇ hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh miˬ shiˍ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ yeˬ yaˇ leh poˬ k'ai peuˬ, mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la, mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ meuꞈ laˇ, kawˆ daꞈ jaˇ leh nyi ma ha. Christmas awˬ yanˇ gaˬ la k'o, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ. Christmas awˬ yanˇ oˬ ngaˬ hui geh ha laˇ-oˬ. Christmas ha lehˬ jaˇ, awˬ chawˇ hui oˬ laˇ shehˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi hkawˇ hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh miˬ shiˍ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Christmas ha lehˬ jaˇ, awˬ chawˇ hui oˬ laˇ shehˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi hkawˇ hk'aw lo paw la ve, chiˇ mvuh miˬ shiˍ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la ve, ngaˬ hui ve nyi ma gu leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Tcuh kuiˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui ve nyi ma gu leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ hkawˇ yuˬ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkawˇ aꞈ na sha jaˇ. Nawˬ k'a ve kaꞈ na sha law ngaˬ hk'a dehꞈ na ve le. Awˬ bon uiˍ le, nawˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ leh ngaˬ chiˇ mvuh laˇ ve le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui Christmas ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh shu aꞈ tiˉ k'oˆ piˇ chehˇ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ ha lehˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ hpehꞈ tuˬ leh na le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve nyiˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo le, chi ve teˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo na, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, ha lehˬ chehˇ-oˬ, Jawˇmawˇ paw peuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve, ha lehˬ cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ chehˇ-oˬ k'oˆ leh mawꞈ k'aw k'o, ha lehˬ chehˇ-oˬ k'oˆ teˇ hpaˍ k'o beuꞈ shi beuꞈ kaˇ le. Oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Ha lehˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ piˇ le. Naˬ gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui naˬ gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law k'o kaꞈ, nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ piˇ na. Ngaˬ kaꞈ uˉ ciˍ pehˆ teˇ maˬ g'a law neˬ yaꞈ nyi awˬ hk'e. Hk'e paˇ maˇ heˆ a, chi hk'e paˇ e le. A lo maˇ kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ leh le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, hk'e caw caw taˇ hk'awꞈ a mvuhˬ, oˇ ve k'ai la, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la. Naˬ k'a pui nyi, naˬ k'a pui nyi k'ai le, hk'e ceh te le. Hk'e le, hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e teˇ shaˍ g'uˇ awˬ maˇ g'a caˇ sheˍ ve le, shaˍ g'uˇ awˬ maˇ g'a caˇ sheˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ maˇ g'a caˇ sheˍ mehˍ le. Kanˉ ciˉ cawˬ sheˍ leh le, hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ tawˇ pa hpawˇ ve, tawˇ pa hpawˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ jehˬ awˬ k'ai leh awˬ hk'e le, daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e g'a ca ceh daꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha leh ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Facebook fan page le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ tawˆ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve รายการ awˬ meh chi awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ law k'o, หยิบมาเล่าสู่กันฟัง k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ a law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ liˇ piˇ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ caˍ maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. Leuˉ leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve le. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ nyi g'a ceh teˇ taˇ k'aoˍ maˍ tcuh laˇ le. Nawˬ hui jehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e liꞈ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ puiˉ a law k'o awˬ hk'e nyi ma shehˍ awˬ ha, maˇ heˆ leh laꞈ ma peuˬ lonˉ awˬ ha, maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ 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 keu a laˇ kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ g'a naˉ le law k'o hk'e nyi ma shehˍ awˬ ha feu taˆ laˇ kaꞈ daꞈ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Nyi ma shehˍ awˬ ha suhˍ chi ngaˇ maˬ ceh tiˉ feu law k'o hk'e awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ law le. Hk'e k'o hk'e meuˇ keu suhˍ awˬ ha, nyi ma shehˍ awˬ ha maˇ heˆ, meuˇ keu suhˍ awˬ ha le. Hk'e k'o le, teˇ haˉ le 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 hiˉ naˍ riˍ taˍ leh le k'awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh chehˇ a leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Teˇ geh chaw pawˆ pawˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le, liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ k'o nyiˇ law teˇ law law k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a, a ma le. Nyiˇ law teˇ law k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o a naˍ Covid le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ ve le, leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui sa taˇ maˇ daꞈ ve g'a k'awꞈ kaˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon le. A naˍ Covid awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ Omicron chi kaꞈ pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ maˇ la awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o le a meuꞈ teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, gaˬ la tuˬ ve le Christmas awˬ yanˇ leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, le Christmas g'a te tuˬ laˇ, hk'awꞈ g'a caˇ tuˬ ve laˇ le chi teˇ hpaˍ chaw teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o g'a jehˇ awˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o le, sa taˇ maˇ tawˆ heꞈ naˉ le. Hk'e k'o g'a law na ve mehˍ le, g'a law na ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui g'a kaˇ awˬ le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ Christmas pawehˇ maˇ g'a te, hk'awꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve le. Le a meuꞈ teˇ hkui chi awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ lawn teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o le a ciˉ nyi a nyi sheˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ cawˬ ve le a ciˉ nyi a nyi le. Hk'e k'o le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ nyiˇ sawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve law k'oˆ ma. Mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ hkeh la ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. A ciˉ k'awꞈ lehˬ la ve le. A ciˉ hkeh la ve le. 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 27 nyi hk'awꞈ nawˉ oˇ paˆ awˬ lawn k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mehˍ le. Hk'e k'o kuˉ hteꞈ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ la awˬ lawn le kuˉ hteꞈ hpawˇ kaꞈ le. Teˇ ha ve 10% taˍ leh 20% hk'e ceh tiˉ cawˬ law le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ la awˬ lawn le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ law k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o le, a ciˉ lehˬ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ nyiˇ sawˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ hk'aˇ 27 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ taˍ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Moˬ kaꞈ hk'a caweh, moˬ teˇ k'o le mvuhˇ shawˉ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ca k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o hk'e gawˬ kaꞈ a ciˉ gawˬ leh awˬ hk'e, moˬ kaꞈ hk'a caweh maˇ ve law le. Leuˉ leh kaꞈ hk'aw mvuh jaˇ kuiˬ lo k'o le, moˬ hk'a caweh maˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve law tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. A ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve le. Hk'e k'o, hk'aˬ teˇ nyi k'o k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ naˉ saꞈ ca hkaˇ bon a. 25 nyi te leh 27 nyi hk'awꞈ nawˉ lo k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Eˬ le, hk'e k'awꞈ te a leh 21 nyi 29 nyi law k'o le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ uˬ ha hpu kaꞈ hk'aˬ nyiˇ องศา naˉ yawˇ yaꞈ e ve. A laˬ hk'e nyiˇ te leh awˬ hk'e awˇ องศา hk'e k'awꞈ yaꞈ e tuˬ ve ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e k'awꞈ kaˆ k'ai ve naˉ, 25, 26, 27 chi awˬ hk'e a ciˉ lehˬ taˆ la ve peuˬ a law k'o, 28, 29 nyi k'o lo teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ a ve law le. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon le. Ngaˬ hui geh awˬ chi teˇ hkui k'o kaˆ, teˇ hkui k'o a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la te laˇ k'o ngaˬ hui awˬ to chehˇ haˍ la ve le. Hk'a dehꞈ fuiˍ maˇ g'a ve naˉ, fuiˍ maˇ g'a ve, teˇ hkui k'o kaˆ, teˇ hkui k'o gawˬ, teˇ hkui k'o lehˬ oˇ hk'e te leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi awˬ hk'e teˇ nyi teˇ kaꞈ 20 ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laꞈ lawꞈ lawꞈ te leh teˇ kaꞈ k'ai law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ ciˉ cehˇ teˇ kaꞈ teˇ shehˍ ca la hk'e teˇ kaꞈ k'ai k'o mvuhˇ cha kaꞈ chiˇ jaˇ mehˍ le taˇ vaˇ k'o, teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'e mvuhˇ cha kaꞈ maˇ k'awꞈ lehˬ oˇ hk'e k'ai ve naˉ, teˇ nyi teˇ kaꞈ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ naˉ le, awˬ to htaꞈ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ. Nawˬ hui hk'awꞈ caˇ ve le Christmas pawehˇ te ve ha lehˬ ve maˇ heˆ leh le hk'awꞈ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ ve teˇ hpaˍ hpfuhˇ gaˇ laˇ k'oˆ leh le, dawˇ nyi k'oˆ chehˇ law le, chi nyi tehˆ nyi k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o Christmas pawehˇ te ve maˇ k'oˆ le hk'awꞈ caˇ ve chaw heuˆ jaˇ ve naˉ. Christmas pawehˇ hk'awꞈ caˇ pawehˇ chi ve awˬ hk'e, hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chi teˇ ha pa ha pa peuˬ a laˇ law k'o shawˉ teˇ suhˉ hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ maˇ te ve mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o kanˉ maˇ te hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'o guiˇ toˇ e ve, teˇ hpaˍ k'o aˉ hk'aw k'oꞈ e ve. Hk'e k'o k'oˆ hteˇ ve chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e laˇ ve teˇ htaˇ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ pfuhˇ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Pehˉ hawehˬ daꞈ k'ai peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ law le miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui geh kaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ tuˬ maˇ heˆ law mehˍ. A naˍ hkuˇ ve awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ Omicron k'oˆ ve chi le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a awˬ lawn. Hk'e k'o ngaˬ a sheh ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ na piˇ leh yawˇ kaꞈ na g'a awˬ lawn le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Omicron awˬ suhˉ tawˆ la ve ma le k'oˆ piˇ leh Omicron k'oˆ laˇ ve yawˇ kaꞈ na g'a awˬ lawn le. Hk'e k'o le chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 100 g'aˇ hpaˆ pehˉ daꞈ k'ai awˬ lawn ceˇ. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve teˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw chi le kaꞈ toˇ a ve chaw hpaw tawˆ e ve law ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi tuˉ k'awꞈ g'aꞈ ca g'a awˬ a naˍ hpehꞈ ve law ceˇ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ teˇ ceuˬ naˍ tuˉ maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'e k'o hkehˉ chaw loꞈ la kaꞈ loꞈ la chehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˉ k'o awˬ suhˉ tuˉ k'o maˇ k'awꞈ hpaw haꞈ yuˬ k'oˆ a ve yoˬ le. รัฐบาล kaꞈ le faˍ ve naˉ le a naˍ hkuˇ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le Omicron chi htaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˍ chi vaꞈ shiˍ haꞈ juˆ k'oˆ leh g'a hteꞈ k'oˆ chehˇ law. Nyiˇ g'oꞈ maˇ lawꞈ ceˇ mehˍ le, shehˆ g'oꞈ haꞈ juˆ la ceˇ awˬ lawn k'o peuˬ laˇ nyiˇ g'oꞈ juˆ a ve chaw mawˬ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ pehˆ k'ai ve ceˇ le mawˬ laˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˆ k'awꞈ juˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ g'a hteꞈ paoˇ chehˇ ve. Te g'a ve law k'o le chi hk'awꞈ maˇ caˇ heˍ g'uˇ suhˍ htaˇ haˆ juˆ ceˇ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o hk'awꞈ caˇ peuˬ aˉ k'o le. A naˍ chi hk'aˬ ma ma pehˉ k'ai naˍ maˇ suhˍ k'oˆ naˉ le. Naˍ maˇ suhˍ k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui hk'e faˍ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ aˬ ma te le k'o k'o chi hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw chi awˬ hk'e awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ leh awˬ kaˬ lehˉ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve kaꞈ mvuhˇmiˬ chaw hpaˇ nehˉ hpawˇ guiˇ la ve, teˇ hpaˍ k'o guiˇ la ve, teˇ hpaˍ k'o aˉ hk'aw k'awꞈ la ve, hk'e te leh hpaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, oˇ kuˉ hteˇ chehˇ ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ chi teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ laˇ k'o k'oꞈ e ve mehˍ le aˉ hk'aw le. Hk'e k'o lehˬ hk'a caweh lehˬ k'awꞈ tawˆ la maˇ tuˬ ve yoˬ hehˉ le. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ nyi ve aꞈ, awˬ hiˉ g'aˇ hk'e ceh te a ve yoˬ le. Teˇ nyi hiˉ hpaˆ hk'e ceh. A naˍ hk'oˆ ve สายพันธุ์ Delta kaꞈ le yawˇ la awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์ Delta awˬ ta chi le สายพันธุ์ Omicron yawˇ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le nuˇ อังกฤษ mvuhˇmiˬ shaˍ ca hkaˇ bon teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh teˇ a naˍ hk'oˆ ve pehˇ daꞈ ve awˬ sehˉ g'aˇ kaꞈ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ hk'oˆ ve pehˇ daꞈ maˇ jaˇ ve chaw le สายพันธุ์ Omicron tehˆ mawˬ kuiˬ teˇ taw law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a taˆ e ve naˉ, a naˍ tehˆ la ve maˇ jaˇ le le hk'aˬ awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ teˇ ceuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ le, a naˍ hkuˇ ve awˬ pfuhˇ ma Omicron hpehꞈ kuiˬ teˇ taw chi le a naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve chaw maˇ jaˇ ve ceˇ. Le chi teˇ hkui อังกฤษ mvuhˇmiˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ la awˬ lawn le. Hk'e k'o Africa taˆ e mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o awˬ pfuhˇ ma chaw maˇ heˆ law k'oˆ ve chaw teˇ hk'e te laˬ k'o maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ tuˬ loˍ law mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi a naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ k'ai ve hk'aˬ hk'e chehˇ le naˍ nawˬ keu laˇ. Le hk'e k'o le nawˬ keu taˍ ve htaꞈ nyi a leh le teˇ geh na k'ai le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ve toˉ k'o le สายพันธุ์ Delta yoˬ le. Le hk'e te leh laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yoˬ le maˇ oˬ ve สายพันธุ์ Delta, สายพันธุ์ Delta naˉ le. Hk'e k'o a ciˉ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Le hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chaw kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh awˬ hk'e Covid 19 htaꞈ hteˇ caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh teˇ ma teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ ve hk'a peu-eˬ ve ca k'awꞈ nyi a laˇ k'o, aˉ nyi htaˇ kehˉ maˇ laˬ lawˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˉ nyi htaˇ chi awˬ hk'e 2500, 2500 hk'e ceh mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ 2940 g'aˇ cawˬ ve lawˬ le. 2940 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ loꞈ la ve chi awˬ hk'e 57 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve lawˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ tehˆ g'a taˍ ve lawˬ le. 2000 hpaˆ naˉ, 2800 hpaˆ. 2900 hpaˆ. Maˇ heˆ, 2900 chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve hk'e yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la 57 g'aˇ ceh ceh le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ-o teˇ hkui 220,000 leh awˬ hk'e 2001 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a caweh maˇ oˬ ve yoˬ mehˍ le. Maˇ jaˇ oˬ ve hk'a caweh maˇ heˆ, maˇ jaˇ oˬ ve nyi laˬ hpaˆ oˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi haꞈ shaˉ g'a ve chi awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e haꞈ shaˉ g'a ve chi awˬ hk'e tehˆ g'a ve aꞈ kehˉ maˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 2900, yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ g'a ve awˬ 2700 hk'e ceh tiˉ law mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi kaꞈ chaw suh ve 30 g'aˇ cawˬ law yaꞈ nyi. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ 21,501 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ juˆ ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ juˆ ve hk'a peu-eˬ ve 101 laˬ le, 76,615 g'oꞈ hk'e juˆ gaˬ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'e te leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw suh ve k'oˆ leh k'oˆ peuˬ le. Hk'e k'o chaw pawˆ kaꞈ k'oˆ peuˬ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Nyi haˍ le hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ tuˉ k'o le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ hpawˇ law k'o hkehˇ la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ law k'o jaˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ geh nyi nyi shaˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve le ceˇ ha le ceˇ maˬ teˇ hkui k'oˆ a le. Le hk'e k'o ngaˬ hui caˇ vaꞈ naˆ chaw nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi mehˍ aˉ nyi htaˇ hk'a shuˍ law le. Hpaˍ yaˇ chi yaꞈ nyi maˇ cawˬ law le. Chi ve awˬ ภาพรวม le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ve hpaˍ yaˇ maˇ cawˬ, แพร่ nyiˇ g'aˇ, chi mehˍ แม่ฮ่องสอน 31 g'aˇ, ลำปาง 16 g'aˇ, Hpu suhˍ g'aˇ, hk'e te leh อุตรดิตถ์ chi awˬ hk'e maˇ cawˬ law le, อุตรดิตถ์ maˇ cawˬ law. Nyi nyi k'o laiˉ จังหวัด tuˉ hkehˇ la le shaˍ ca hkaˇ bawˬ le. Maˇ cawˬ ve kaꞈ nyiˇ kaꞈ gaˬ naˆ chi ngaˬ k'oˆ la. Hk'e k'o caˇ vaꞈ taꞈ 42 g'aˇ k'awꞈ taˆ la law mehˍ le. 42 g'aˇ. G'aˇ leh กำแพงเพชร kaꞈ awˇ g'aˇ te, กำแพงเพชร kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la law. Peuˬ laˬ htaˇ k'o teˇ nyi ve aꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ hk'e ceh te chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e awˇ g'aˇ gaˬ law le. K'awꞈ taˆ la law le. Hk'e k'o teˇ pawˆ ceˇ haiˇ hpawˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Ceˇ haiˇ ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve naˍ le. Ceˇ haiˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chi caˇ laˇ keu ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ hk'e ceh cawˬ law le. Yawˇ k'oˆ ve suhˍ g'aˇ k'oˆ ve, suhˍ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ tanˬ caˇ vaꞈ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ceˇ haiˇ k'o hk'e hkawꞈ g'aˇ ceh ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve k'awꞈ nyi a nyi. Hkawꞈ g'aˇ ve chi อำเภอเมือง nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ, อำเภอแม่สาย teˇ g'aˇ, อำเภอแม่จัน teˇ g'aˇ le, อำเภอเวียงชัย teˇ g'aˇ leh อำเภอแม่ลาว kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ le. Hkawꞈ g'aˇ le. Hk'e k'o chaw yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le. K'awꞈ caˉ leh ceˇ maiˍ hk'aw k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Ceˇ maiˍ ve k'awꞈ nyi a nyi law k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ve 56 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. 56 g'aˇ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o 2 hiˉ hiˉ ngaˇ ha nyiˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi gu na-e ve le haꞈ shaˉ g'a ve chi hkawꞈ chi leh awˬ hk'e suhˍ g'aˇ cawˬ ve law. Awˬ suhˉ ngaˇ chi hkawꞈ g'aˇ, gu na-e ve hkawꞈ chi suhˍ g'aˇ. Hk'e k'o, ceˇ mehˍ teˇ k'o gu na-e hpawˇ a ciˉ maˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o, gu na-e hpawˇ chi a ciˉ i law yaꞈ nyi. Laiˉ nyi ve awˬ hk'aw lo chi gu na-e ve chi maˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e gu na-e hpawˇ a ciˉ i ve, Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ k'o le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le hiˉ ha leh awˇ chi suhˍ g'aˇ chi naˆ tsuhˇ yehˬ lo gu chehˇ ve law le. Hk'e te leh hiˉ ha awˇ chi suhˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo nawˉ-e ve teˇ moˍ, nawˉ-e ve teˇ moˍ chi awˬ hpfuhˇ maˇ tehˆ g'a ve ceh k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˇ ha k'awˇ chi hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh shiˉ-e ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ ma awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ-e leh naˆ tsuhˇ g'a yehˇ ve chaw teˇ moˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ g'a yehˇ ve teˇ moˍ nyiˇ ha leh teˇ chi shehˆ g'aˇ cawˬ ve law. Hk'e te leh nyiˉ-e ve le, nyiˉ-e ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ chi teˇ moˍ k'o awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ caˆ teˇ g'aˇ awˬ suhˉ cehˇ teˇ g'aˇ yehˇ ve, a ciˉ naˍ jaˇ ve chaw teˇ moˍ, naˍ jaˇ ve chi shehˆ chi hiˉ g'aˇ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn le. Chi teˇ moˍ kaꞈ shehˆ chi hiˉ g'aˇ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn le. Hk'e k'o yaꞈ nyi k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ teˇ ha leh suhˍ chi shehˆ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve hiˉ ha leh awˇ chi suhˍ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ taˍ ve cawˬ maˇ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ, a laˬ hk'e teuꞈ lawꞈ lawꞈ le hpehꞈ-a ve le. Peuˬ laˇ htaˇ teˇ chi ha pa htaˇ le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ chi ha pa, teˇ chi ha pa htaˇ le, teˇ chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ hehˇ hpawˇ suh la hpoˆ suh g'a shoˍ k'ai ve, feu k'ai la, feu k'ai ve le, maˇ dawˇ ve, biˇ ve le. Hk'e k'o โรงแรม teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ leh le, haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hpaw k'ai ve le, hospital teˇ hpaˍ hpaw ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le a naˍ tehˆ g'a taˍ ve, hk'aˬ nyi g'a naˉ yaꞈ nyi shaˍ ca hkaˇ bon-a. Yaꞈ nyi chi hk'e ngaˇ chi hkawꞈ g'aˇ, ngaˇ chi hkawꞈ g'aˇ le nawˬ tuˉ k'o nawˬ nehˇ daꞈ jaˇ heˆ law mehˍ le. Nawˬ nehˇ hk'a pehˇ maˇ daꞈ law k'oˆ yaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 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 shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon-a ngaˇ chi, chi hk'aˬ htaˇ le naˍ chi aˉ nyi htaˇ lo ni le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Le shaˍ taˇ chi kaꞈ awˬ hawˉ awˬ naˍ pawˆ taiꞈ puiˉ leh le. Yaꞈ puiˉ ve yaꞈ nyi ve maˇ tawˆ la law hkawˇ va. Yaꞈ nyi le. Le chi aˉ nyi htaˇ ve law le. Awˬ chaw nyi chaw cawˬ law, aˉ heˆ ni chi aˉ nyi htaˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ ve law le chaw paˆ maˇ keu law hk'e k'o chaw paˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Liꞈ shaˍ taˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o hk'a biˇ maˇ piˇ laˇ law k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le te maˇ taˇ e ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Maˇ jaˇ le laˇ maˇ heˆ leh yawˇ la-oˬ leh, hk'a dehꞈ maˇ te laˇ ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le. Yaꞈ nyi ve chaw ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve maˇ k'oˆ a law mehˍ le shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le chaw suh ve kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ k'oˆ a law le. Teˇ g'aˇ ceh suh ve k'oˆ leh oˇ hk'e ceh k'oˆ a law le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le maˇ moˍ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ g'a paoˇ laˇ ve naˉ le. Te maˇ laˬ le awˬ lawn k'o yawˇ liꞈ shaˍ taˇ piˇ laˇ paˍ maˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ dawˇ k'oˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh le. Awˬ hk'e leh hk'e k'o chi teˇ law le k'oˆ k'ai peuˬ naˉ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui tuˉ k'o g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ mawˬ Christmas pawehˇ te tuˬ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve hk'aoˉ daꞈ ve ceˇ hk'awꞈ suhˉ shaw ve te tuˬ ve, a lo yaꞈ shawˉ ngaˬ yaˇ ca g'awˬ k'oꞈ e leh mvuhˇ awˬ pa tu ceˇ maˬ kaꞈ a lo a miˬ awˬ hoꞈ ha te a ve guˇ kuiˬ te a ve daꞈ jaˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Viˇ hk'awꞈ lehˬ hk'a dehꞈ te a law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ guˇ toˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ leh tawˆ la ve liꞈ shaˍ taˇ yawˬ tcuhˉ cehˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, kuˉ htiˆ hpawˇ le shaˍ ca hkaˇ bon. Christmas pawehˇ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ ve ceˇ. G'a jehˇ ve k'oˆ ve le. Jehˇ ve ceh mehˆ g'a jehˇ ve maˇ te tcuh k'oˆ a ve law. Hk'awꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, Christmas pawehˇ te ve hk'awꞈ suhˉ shawˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a jehˇ ve ceˇ. Yawˇ hpaꞈ oˇ ve bon lawˬ ve kaꞈ maˇ te tcuh law, hk'awꞈ suhˉ shawˍ ve teˇ haˉ lo hpaꞈ chaw bon lawˬ ve cawˬ ve le. Yaꞈ puiˉ teˇ haˉ bon lawˬ leh shawˉ hpeuꞈ hk'a gaˬ ve k'oˆ ve oˇ hk'e oˇ ve yawˇ hui bon lawˬ leh, taˇ hkuiˇ teˇ chi naˍ liꞈ oˇ paˆ k'o hk'awꞈ suhˉ nyi loꞈ e ve shawˍ ve nyi haˉ iˉ kaˆ suhˉ yuˬ ve hk'e le yoˬ le hk'awꞈ caˇ htaˇ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a te-o k'oˆ leh kuˉ htiˆ hpawˇ lehˬ le, g'a jehˇ ve k'oˆ leh le, a miˆ chaˆ gaˬ la-oˬ mehˍ. Hk'e k'o kuˉ htiˆ hpawˇ Christmas pawehˇ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ suhˉ shawˍ ve pawehˇ, hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui kuˇ htiꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le, Covid Omicron le. Chi te laˇ ve htaꞈ pa taw le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve naˉ. Aˬ teˇ hkui peuˬ laˇ htaˇ kuˇ htiꞈ awˬ kaꞈ le naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ daw ve, aˉ k'aꞈ kaꞈ hk'a biˇ kaꞈ g'a hpehꞈ-oˬ ve saꞈ caˬ hk'a bon. Oˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ ceˇ. Tawˆ la g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ ceˇ oˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui kuˇ htiꞈ hpawˇ Christmas pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ suhˉ shaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ ต่างจังหวัด hpawˇ hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ jehˇ tuˬ ve chaw le, aˉ miˆ gaˬ la ve, tawˇ hkawˇ gaˬ la ve htaꞈ le, g'a k'awꞈ law naˍ heꞈ le. Ceˇ maˬ toˉ k'o maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'oˆ heꞈ. Ceˇ maˬ hk'awꞈ suhˉ shaw tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ-aw le. Chi teˇ hkui le g'aˇ hteꞈ gu chehˇ-aw le, hk'aˬ oˉ da-o tuˬ ve k'oˆ leh le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ceˇ maˬ ve คำสั่ง le g'a k'awꞈ nyi sheˍ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ nyi sheˍ ve mehˍ le awˬ lawn k'o, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui kuˇ htiꞈ hpawˇ toˉ k'o g'a jehˇ ve law mehˍ le. Jehˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ tawˇ hkawˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, kuˇ htiꞈ hpawˇ lehˬ le, oˇ ve kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ law saꞈ caˬ hk'a bon, 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi teˇ ha pa January ha pa hk'a gaˬ aˬ ma maˇ g'a te k'oˆ naˉ. Yawˇ hui tehꞈ maˇ g'a tuˉ k'oˆ le, teˇ hk'awꞈ le le yawˇ hui te muiˬ jaw ve le. Kuˇ htiꞈ awˬ chaw taˇ te k'oˆ law teˇ maˬ บุญบั้งไฟ k'oˆ ve, บั้งไฟ k'oˆ ve chi aˬ miˍ tuˉ taˆ ve le coˇ daꞈ jeuˬ, aˬ miˍ tuˉ taˆ ve, awˬ g'euˆ tuˉ taˆ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve bawˬ shiˍ le oˇ ve hk'om k'oˆ ve naˉ, hk'om oˇ ve kaꞈ maˇ g'a pawehˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ po kaꞈ maˇ g'a hpehˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, พลุ teˇ g'uiˬ le, พลุ teˇ g'uiˬ chaw laˇ-oˬ k'o g'oꞈ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ g'a ve yoˬ. G'oꞈ tehꞈ leh hk'e ดอกไม้ไฟ teˇ g'uiˬ naˉ hk'e k'o, oˇ hk'e teˇ kaꞈ taˇ bawˆ k'oˆ law le, maˇ g'a tuˉ k'oˆ ve, taˇ bawˆ taˇ tuˉ k'oˆ ve law le. 29 nyi te leh awˬ hk'e, ha pa shiˉ awˇ nyi, January ha pa le, hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. A shu leh awˬ hk'e yawˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ maˇ te maˇ g'aꞈ na leh maˇ te maˇ cuˇ, awˬ hk'aw leuˉ law k'o awˬ hk'e, muiˉ kaꞈ muiˉ leh awˬ hk'e htawꞈ kaꞈ hpehꞈ kuiˬ a k'oˆ ve law le. Chi lehˬ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a laˇ awˬ mehˍ le kuˇ htiꞈ hpawˇ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui le mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, piˍ pa k'ai chehˇ ve le saꞈ caˬ hk'a bon awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ โควิด maˇ ponˬ la ve hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˇ htaˇ te a k'oˆ kaꞈ le teˇ yanˇ yanˇ law k'o kaꞈ jehˇ heˍ ve yoˬ le a naˍ โควิด htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tuˉ k'o le, วัคซีน shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ haˆ juˆ la k'oˆ chehˇ ve le hk'awꞈ g'uˇ suhˍ le. Hk'e k'o kawˇ yaw shawˍ awˬ lawn le saꞈ caˬ hk'a bon nawˬ k'oˆ maˍ piˇ le. Hk'e k'o le kawˇ yaw shawˍ chi kaꞈ le, yaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, รัฐบาล ve hpu diˬ htaꞈ le, kawˇ yaw shawˍ k'oˆ ve hpu diˬ htaꞈ hpu chi hiˇ ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ ve le. Chi ve htawˇ kaꞈ le teˇ ha pa pun teˇ ha pa le, liꞈ hiˉ hpfuhˇ maˇ heˆ kaꞈ yehˇ caˇ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ piˇ chehˇ a ve le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ kaꞈ le 30 nyi g'uˇ suhˍ haˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le yaˇ nehˬ naˉ suhˍ shaˍ teˇ hpaˍ naˉ le. Kawˇ yaw shawˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา k'oˆ ve naˉ hk'e k'o, yaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve law k'o le, hpu tsuhˇ a leh hk'e liꞈ hiˉ ve cawˬ ve hpu diˬ le. Hk'e k'o hk'e hpu diˬ oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ awˬ meh aꞈ kaꞈ chi maˇ heˆ heuˆ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ ha ve aꞈ teˇ baꞈ oˇ hk'e te heuˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui haˍ g'awˇ yaˇ hpu tsuhˇ piˇ ve. Hk'e hpu tsuhˇ piˇ ve awˬ chi nyiˇ diˬ cawˬ ve awˉ lawˉ teˇ diˬ chi awˬ hk'e teˇ maˬ chi yawˇ k'oˆ chehˇ ve le yehˇ tuˬ ve, yehˇ tuˬ ve naˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ, yehˇ leh caˇ caˇ tuˬ ve hpu diˬ ehˉ teˇ maˬ piˇ laˇ ve. Nyiˇ diˬ teˇ diˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpfuhˇ keu cawˇ ve le, oˇ hk'e ve aꞈ keu laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ chi hk'e yawˇ tsuhˇ leh ngaˬ laˇ ve le. Tsuhˇ laˇ ngaˬ laˇ ve hk'e ve naˉ hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ hpu maˇ cawˬ k'o hk'e tsuhˇ a leh hk'e teˇ nyi nawˬ liꞈ hiˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, liꞈ hiˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ shehˍ hk'awꞈ piˇ ve le, 15 hk'awꞈ hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le yawˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ na loꞈ la ve le chi kaꞈ a ciˉ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve naˆ tsuhˇ วัคซีน juˆ ve meh le, shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ hk'aˬ htaˆ g'a juˆ tuˬ le ceˇ, aˬ ma teˇ yaꞈ g'a juˆ tuˬ le ceˇ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le Sinovac maˇ k'oˆ Sinopharm juˆ a ve le, nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ juˆ a ve le, teˇ ha pa biˇ oˬ ve law k'o le, shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ juˆ hpehꞈ oˬ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma juˆ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, leuˆ hpehꞈ ve ceˇ, AstraZeneca juˆ kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ le Pfizer juˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, leuˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le naˆ tsuhˇ วัคซีน juˆ a ve Sinovac maˇ k'oˆ Sinopharm juˆ a ve, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le juˇ aꞈ ve chaw teˇ ha pa biˇ awˬ k'o, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ htehꞈ hpehꞈ awˬ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ vaˆ si shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ ve chi kaꞈ k'awꞈ juˆ loꞈ la ve le, a ma te leh k'oˆ k'o, a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le สายพันธุ์ Omicron chi ve htaꞈ pa taw le, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, nyiˇ ha pa maˇ heˆ kaꞈ shehˆ ha pa awˬ kaˍ g'a hkanˍ ve k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui law maˇ hpehꞈ awˬ ceˇ hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˆ biˇ awˬ ve, Sinopharm nyiˇ g'oꞈ juˆ biˇ awˬ ve, hk'e te leh awˇ suhˉ gaˬ awˬ lawn k'o le, teˇ ha pa hk'e gaˬ awˬ lawn k'o, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ juˆ htehꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ ve chi le AstraZeneca maˇ heˆ kaꞈ Pfizer juˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le AstraZeneca le nyiˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ kaꞈ Astra juˆ aꞈ ve law k'o le, nawˬ hui Astra nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ aꞈ ve le shehˆ ha pa biˇ awˬ ve law k'o le, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ ve ceˇ. Shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ lehˬ le juˆ hpehꞈ ve lehˬ Pfizer maˇ heˆ leh Moderna juˆ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi nyiˇ yaꞈ juˆ hpehꞈ ve ceˇ le, Pfizer maˇ heˆ kaꞈ Moderna naˉ le. Astra nyiˇ g'oꞈ juˆ aꞈ ve chaw le, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ aꞈ ve shehˆ ha pa biˇ a laˇ k'o, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ ve ceˇ. Pfizer maˇ heˆ kaꞈ Moderna juˆ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh le, peuˬ laˇ htaˇ nyiˇ g'oꞈ pehˉ juˆ aꞈ ve teˇ moˍ naˉ le Sinovac teˇ g'oꞈ juˆ leh Astra teˇ g'oꞈ juˆ aꞈ ve chi kaꞈ awˬ kaˍ lo shehˆ ha pa g'a hkanˍ ve ceˇ. Sinovac teˇ g'oꞈ juˆ aˉ leh nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ Astra juˆ aꞈ ve taˍ g'aw leh le shehˆ ha pa biˇ awˬ ve law k'o, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma juˆ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le AstraZeneca g'a juˆ ve ceˇ mehˍ le chi lehˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ hpawˇ naˉ le, yawˇ hui naˆ tsuhˇ juˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teh a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le shawˉ pawˍ 24 nyi hk'a gaˬ kaꞈ juˆ laˇ chehˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui Moderna tuˉ k'o maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui juˆ laˇ chehˇ ve lehˬ le, Astra teˇ g'oꞈ leh Pfizer kaꞈ juˆ kaꞈ hpehꞈ aw maˇ heˆ leh Pfizer nyiˇ g'oꞈ kaꞈ juˆ hpehꞈ ve le. Chi teˇ hkui chi hk'e piˇ laˇ chehˇ aw le ceˇ maˬ awˬ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le shawˉ pawˍ hk'a gaˬ le juˆ laˇ k'ai chehˇ heꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca juˆ e hpehꞈ ve yoˬ le. Moderna law k'o teˇ kaꞈ teˇ ti ceh teˇ luˇ awˬ lawn le. Chi teˇ hkui piˇ laˇ k'ai chehˇ ve lehˬ, Sinovac nyiˇ g'oꞈ le Astra teˇ g'oꞈ leh Pfizer teˇ g'oꞈ le maˇ heˆ leh Sinovac teˇ g'oꞈ leh Astra teˇ g'oꞈ le Moderna law k'o teˇ kaꞈ teˇ ti ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ law k'o le, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ g'a tuˬ le ceˇ. Liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ heꞈ k'oˆ ma le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn le liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ dawˇ ve le chi hk'awꞈ maˇ peuˬ heꞈ htaˇ le, peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo รัฐบาล รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ le yawˇ hui jeˬ daꞈ awˬ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e kaꞈ liꞈ sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lawˬ naˍ le chi teˇ hkui awˬ maˇ cehˬ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, laꞈ shawnˍ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve laꞈ shawnˍ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve gu teh a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, dawˇ law ve hk'e le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a haꞈ yuˬ piˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา k'oˆ k'aoˍ ve le, cuˬ hk'awꞈ peuˬ leh le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si shehˆ g'uꞈ juˆ ve chaw mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le awˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ kaꞈ k'awꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o kaꞈ le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ le, hk'awꞈ suhˉ hpawˇ law k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si le, booster k'oˆ ve le g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu teh leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ hkuˇ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ Omicron k'oˆ ve chi kaꞈ loꞈ la awˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ vaˆ si nyiˇ g'uꞈ teˇ law k'o maˇ g'a le, shehˆ g'uꞈ g'a juˆ tuˬ loˍ ve law ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si vuiˬ tuˬ awˬ pon hpu ngoˇ pa ma kaꞈ le, yawˇ hui teh peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo เกษตรกร teˇ moˍ meh hpu teˇ hpaˍ k'o g'a-oˬ, teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hpu o laˇ ve chi lehˬ le, teˇ g'aˇ le le teˇ nyi tiˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ le, teˇ nyi teˇ moˍ te piˇ laˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui เกษตรกร le เงินประกันรายได้ k'oˆ ve naˉ le, hpu teˇ hpaˍ piˇ k'ai ve 10 pawˆ teˇ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo law aꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, hpu chi kaꞈ le g'a yehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ moˍ e ceh tiˉ ga ve maˇ heˆ le, laiˉ moˍ g'a ga k'ai chehˇ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ le le htaꞈ g'a ga k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, รัฐบาล kaꞈ hto laˇ chehˇ ve leh le, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ te leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh piˇ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 10 pfuhˆ teˇ pfuhˆ le piˇ laˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ hk'e te piˇ laˇ k'ai tuˬ lawˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve aˬ ma te teˇ hpaˍ g'a-oˬ, teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve naˉ le, a cuˇ yaꞈ ราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai ve hk'a peu-eˬ jehˇ sheˍ k'oˆ ve lawˬ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o รัฐบาล hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ le laiˉ ceuˬ cawˬ heˆ law mehˍ le. แรงงาน hpawˇ le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ nyi a haˍ le. Kanˉ ga caˇ hpawˇ ve laꞈ shawnˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve le ประกันสังคม มาตราผู้ประกันตน le, มาตรา 41 moˍ htaꞈ le, 100 pa ve aˬ le, 100 เปอร์เซ็นต์ g'a piˇ cawˇ ve chaw 60 เปอร์เซ็นต์ 600 pa hk'e yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 40 เปอร์เซ็นต์ yawˇ laˇ ve naˉ 60 เปอร์เซ็นต์ ceh nawˬ hui ประกันสังคม มาตรา 40 le hpu g'a keu k'ai tuˬ law mehˍ le. Hk'e te leh เพิ่มเงินสงเคราะห์ ceˇ le, 100 pun hk'e taˆ tuˬ ceˇ le. Chi kaꞈ a loˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ le อุทยานประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le ca geuˆ ca nyi ca nyi ca geuˆ ve chaw awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ k'oˆ ve lawˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ law lehˬ le, ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te k'o a naˍ โควิด chi maˇ g'a pehˉ tuˬ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na sheˍ le. Hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ to a naˍ โควิด maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve lawˬ le. Teˇ le ngaˬ hui teˇ pawˆ le le teˇ kaˬ le le k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui แอปพลิเคชัน le Thai Safe Thai k'oˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ลงทะเบียน ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu ceˇ. Teˇ pawˆ le le chaw laiˉ g'aˇ shu g'uˇ suhˍ le chehˇ aˬ htaˇ le teˇ pawˆ le le mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh k'oˆ ve lawˬ le หน้ากากอนามัย hk'a dehꞈ keu ceˇ. Nyiˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sha pehˍ laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˇ chehˇ ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ iˉ kaˆ sha pehˍ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ น้ำยาเจลแอลกอฮอล์ pfuhˇ a leh hk'a dehꞈ suh shehˆ ceˇ. Le hk'e te leh awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui teˇ kaˬ k'ai k'awꞈ la maˇ k'oˆ, kanˉ ca te k'awꞈ la k'o, aˉ hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ baˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ paˆ ceˇ le. Aˉ hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, peuˬ taˉ leh le, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yaˇ ehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, awˬ paˇ awˬ taˇ k'ai ceˇ awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le maˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ taˉ leh yehˇ tuˬ ve mawˇ laˬ hkehˇ luˉ k'u hkehˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ mawˇ yawˇ yehˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˇ a leh tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ peˍ awˬ pawehˇ teˇ hpaˍ jehˇ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le teˇ pawˆ le le ngaˬ hui aˉ hk'aw lo le teˇ geh yehˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ ceˇ. Peuˬ taˉ leh le ngaˬ hui te meh a ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ to maˇ chehˇ sha ve law k'o kaꞈ le, a naˍ โควิด tehˆ nyi tuˬ ve ชุดตรวจ ATK teˇ hpaˍ yuˬ tehˆ leh hk'a dehꞈ tehˆ nyi ceˇ le. Tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve chaw htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ pehˉ piˇ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh g'a faˍ k'ai tuˬ ve lawˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ a tcuhˉ nyi a shaˍ le. Le, na chehˇ a ve ceˇ mehˍ le, na mehˍ jaˇ ceˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ g'a tuˬ le ceˇ le, hk'aˬ ma g'a ve le ceˇ le. Liꞈ sa taˇ maˇ cehˬ daꞈ heꞈ le, awˬ hk'aˇ maˇ cehˬ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui htaꞈ hto laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Ha lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้ว จะฉีดเข็มสามต้องเว้นระยะกี่วันถึงฉีดเข็มสามได้ ceˇ. Chi ve yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le, oˇ ve hk'a suhˍ yoˬ le. Saˍ laꞈ uˉ tcuhˍ daꞈ jaˇ ceˇ le, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon le. Yawˇ yaꞈ puiˉ awˬ maˇ caˇ heꞈ leh awˬ g'awˆ caˇ k'ai yoˬ law le. Maˇ hkanˍ g'a piˇ ve le awˬ le. awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ meh liꞈ bvuhꞈ ve hk'e ceh tiˉ mawˬ ve k'oˆ ma maˇ heˆ leh cawˬ heꞈ leh ngaˬ maˇ mawˬ le naˍ le, hk'aˬ le naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Hk'e ma teˇ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ bvuhꞈ ve kaꞈ le, na nyi shaˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Shaˍ ca hkaˉ bon nawˬ ve YouTube hpawˇ a ciˉ g'aw piˇ a le. Nawˬ kaꞈ laˬ law. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ lo liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve, yaꞈ puiˉ 449 g'aˇ gaˬ la law mehˍ le. 649 g'aˇ le. Hk'e k'o nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve Dawˇ laˇ, Dawˇ Dawˇ ceˇ mehˍ le, Dawˇ Dawˇ. Ngaˬ viˉ paˍ Caꞈ uˉ kaꞈ le, Hkraweh kaꞈ le, nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e Hpomˇsiˍ kaꞈ laꞈ ma peuˬ lonˉ ha juˆ taˆ laˇ law ngaˬ e kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ mehˍ, kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ le. Nawˬ hpa dawˬ k'o leh law mehˍ, law mehˍ ceˇ mehˍ le, yawˇ law ceˇ, teˇ hkui law sheˍ g'a chehˇ laˇ yoˬ k'oˆ chehˇ law le. Hk'e k'o hk'e a hti maˇ k'oˆ le, CO vehꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ feu laˇ maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ a feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le nehˉ haꞈ bon maˇ daꞈ maˇ k'oˆ le, ehˍ cawehˬ maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ a feu taˆ laˇ ve hk'e k'o paˍ cha kaꞈ suh jawˇ le ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o be to hpawˇ ve kaꞈ teˇ feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le, bon ชัยสมบัติ k'oˆ leh ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. Saiˍ saiˍ k'oˆ leh haiˉ ceˇ mehˍ le, haiˉ. Na bon law kaw k'oˆ leh laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve law le. Sonia Mobile kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e le, awˇ kaꞈ le, awˇ cai kaꞈ le, ฝันดีนะคะ ceˇ zuhꞈ e leh awˬ le, awˇ cai kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ nawˬ hpa dawˬ k'o leh yawˇ kaꞈ 600 hpaˆ g'a chehˇ laˇ awˬ mehˍ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hpa dawˬ hk'e le 10 g'aˇ cawˬ laˇ k'o lehˬ, a lo hk'a caweh yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o chi hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, a suhˉ htaˇ peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ nyiˇ suhˉ gaˬ hehˉ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e nyi ma sha tuˬ ve le, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ve, a suhˉ htaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'o, neˉ awˬ liˇ le. Hk'aˬ chi hk'e te k'o ngaˬ le, awˬ liˇ k'oˆ mehˍ le, chi nyi ma sha tuˬ ve awˬ liˇ. Awˬ liˇ chi awˬ hk'e maˇ hkawˇ k'o a ciˉ maˇ daꞈ leh maˇ le hk'e kaꞈ te chehˇ maˇ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ awˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve leh le. Chi hk'e te k'o nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ceˇ leh a suhˉ htaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e shu awˬ lawn htaꞈ ngaˬ maˇ ca, a yiˇ maˇ ca te, ceˇ mehˍ le. A yiˇ maˇ ca te k'oˆ gaˇ ve chi, maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ a yiˇ maˇ te maˇ shuˍ shaꞈ le, ngaˬ nyi ma hk'aw maˇ shuˍ shaꞈ tcuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve law le. Hk'e te leh shu aꞈ kaꞈ ngaˬ naꞈ taw mvuhˇ taw maˇ k'oˆ, shu aꞈ kaꞈ ngaˬ naꞈ taw mvuhˇ taw maˇ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ aꞈ kaꞈ k'o hk'e shu tawˇ yaw laˇ ve maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ca k'awꞈ caˉ leh maˇ ca k'awꞈ k'oˆ k'ai ceˇ mehˍ le. G'a kaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'ai ceˇ le. Daꞈ ve awˬ lawn, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law k'o yawˇ maˇ k'oˆ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Chi hk'e awˬ lawn teˇ ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ suhˉ htaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e maˇ daꞈ ve le, maˇ daꞈ ve ความรู้สึก teˇ hpaˍ le, yawˇ maˇ ca yuˬ teh a ceˇ, maˇ ca tawˇ keu a k'o naˉ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ ca tawˇ keu ceˇ mehˍ. A ma te le k'o chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ g'a kaˇ kaꞈ k'o le, teˇ co-e kaꞈ tawˇ keu suh ve pa taw leh ha lehˬ ve chi ca maˇ g'a ve yoˬ le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo le daꞈ ve k'ehˉ lehˬ shiˍ lehˬ te chehˇ a tuˬ yoˬ ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e ngaˬ hui k'ehˉ shiˍ te law k'o shu nyi a kaꞈ nyi sha ve le, ha lehˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ shu ha lehˬ ve a k'awꞈ mawˬ leh taˇ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ehˉ shiˍ te a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'uˇ suhˍ teˇ law k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ lehˬ le ngaˬ lehˬ k'o naˉ le ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ ha pehˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ puiˉ law k'o hk'e le, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve naˉ, shu awˬ pon awˬ ceˬ te piˇ puiˉ ve le, oˇ hk'e te law k'o yawˇ kaꞈ shu aꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ g'a hk'awꞈ ve maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e maˇ k'oˆ aˉ shiˍ ve le, maˇ k'oˆ aˉ shiˍ ve chi hk'e. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ teˇ maˬ law k'o, ฉันจะไม่เป็นคนมุทะลุ le, ดื้อดันและจะระลึกอยู่เสมอว่าความคิดของคนอื่นแม้จะไม่เหมือนของฉันก็อาจจะเป็นความคิดที่ถูกต้อง K'oˆ gaˇ ve hk'e, shu ve dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ e law k'o shu aꞈ maˇ g'awˬ daꞈ ce le. Teˇ pawˆ pawˆ e k'o shu ve dawˇ hk'aˇ chi maˇ cawˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ cawˇ kaꞈ, maˇ g'aˇ maˇ hpehˇ te leh suh tiꞈ naꞈ tiꞈ te leh g'awˬ daꞈ ve maˇ te ce mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ hk'e mehˆ law k'o hk'e teˇ pawˆ pawˆ e law k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'aˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh hk'e g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ ve awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o, awˬ lawn chi hiˉ ve kaꞈ awˬ lawn chi ve hpehꞈ leh hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yaꞈ daꞈ jehˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui leh awˬ hk'e nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a gaˇ law k'o le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, aˬ ma awˬ lawn maˇ k'oˆ, suh tiꞈ naꞈ tiꞈ te leh shu aꞈ maˇ ca g'awˬ daꞈ ce le. Oˇ hk'e k'oˆ a ve law le. Hk'e te leh, hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, ฉันจะเล่นเกมชีวิตอย่างบริสุทธิ์ จะไม่ทำสิ่งใดที่เป็นเหตุให้บุรุษที่ซื่อสัตย์ต้องท้อใจ ไม่เป็นเหตุให้สตรีใดได้รับความชอกช้ำ ไม่เป็นเหตุให้เด็กที่ไร้เดียงสาต้องน้ำตาตกหรือหลงทาง ce le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law k'o hk'e, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le, shu awˬ pon le, hkui htiˇ puˍ tuˬ maˇ ca te ce. Yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hkui htiˇ puˍ tuˬ maˇ ca te ce mehˍ le. Shu awˬ pon hkui htiˇ puˍ tuˬ maˇ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o yawˇ hk'e liꞈ guiˇ ve teˇ ceuˬ hk'e le maˇ ca te k'oˆ chehˇ ve shaˍ hk'e. Teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ law k'o hk'e liꞈ guiˇ ve hk'e jiˉ tiˉ hpehꞈ ve naˉ le, aˬ ma te kaꞈ hk'e k'o, liꞈ guiˇ ve hk'e le te ve pa taw leh awˬ hk'e shu nyi ma kaꞈ g'a na e ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ law k'o, ฉันจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของฉัน จนจะภาวนาต่อพระเจ้าให้ทรงอภัยฉัน ce mehˍ le. และฉันจะยกโทษผู้อื่น K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve nyi ma htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ leh ce le. Yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ leh, shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a ce. Nyi ma a loˍ taˇ piˇ awˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le yuˬ tiˍ a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh, shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a, shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'aꞈ ca ce mehˍ le. Hk'e te leh hk'e suh ve awˬ hk'e bvuhꞈ paˍ chi bon yaˇ hpehꞈ pa taw leh hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a ce mehˍ le. Hk'e te awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o, ฉันจะเริ่มต้นทำงานทุกเช้าด้วยความหนักแน่นมั่นใจ ฉันจะตัดสินใจว่าจะเป็นผู้ที่จริงใจ ผู้ที่มีความสุข ผู้ที่กล้าหาญ เต็มความสามารถที่จะทำได้ K'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'o k'o, yawˇ kanˉ te ve chi hk'e teˇ shawˉ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ te g'a ve hk'a shuˍ cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ ce mehˍ le. Cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e shu aꞈ kaꞈ yawˇ lehˬ hk'e le yawˇ hk'e nyi ma hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ law ma le, shu aꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ hk'e te k'oˆ law. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ ce. Chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma sha tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ naˉ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e te a k'o ngaˬ hui nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo le dawˇ sha ha lehˬ ve k'oˆ kaꞈ lo tawˆ la tuˬ yoˬ ce. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ a naˍ a gawˬ kaꞈ pehˬ jaˇ. Hk'e k'o ha lehˬ ha k'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve, a naˍ a gawˬ kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ ve awˬ pleh, chi k'o coˇ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo le taˇ haˍ g'awˇ piˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve naˉ. Maˇ daꞈ maˇ na ve maˇ hiˆ hiˆ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh dawˇ leh awˬ hk'e nyi ma maˇ sha ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ ce le. Hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a lehꞈ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi ma suhˍ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve le. Hk'e k'o shu kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le loꞈ la leh awˬ hk'e nyi ma shiˍ hehˉ awˬ ha maˇ k'oˆ le, laꞈ ma peuˬ lonˉ awˬ ha nyiˉ la ve maˇ k'oˆ, te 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 feu laˇ maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ ha feu taˆ laˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a meh piˇ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. สวัสดีครับ.